Hello, apni khan sai ase Hornbill TV la Nagaland Express. Dimapur Government College te science stream thakibole sob manu laga sapna ase. Aro itu sapna to reality te anibole building to bona khotom hoise. Aro itya academic session hi shuru kuribole rukhi ase. Aibi ground report sabo reporter Adona Lothe. Dimapur Government College campus te science block khuli kena ketia students khan ahi kena takhan itu puribo na, itu he itya rukhi ase. Moikhan jana nisna Higher Education Minister Temjen Imna Along pra November 2020 te itu science block yate Dimapur Government College te science block building banai na thaka tu inaugurate kuri kena itya 2023 hoise. Aro itu opor te hoile bi Dimapur Naga Students Union khan bi itu science stream itu building banai kena itu nakhula nimite takhan bi itu science stream tu shuru kuribo nimite appraise kuri kena minister logote bi takhan representation di kena itya ahi ase. Aro moikhan jani paise ki itu higher education minister hoile bi next academic session, that means 2024 te itu shuru kuribo koi kena itya koi kena ase. Itya hoi building khan tu sob structure khan tu sob complete hoina ase koise, kintu itu shuru kuribo nimite itya post creation aro faculty recruitment nakura nimite itya rukhi kena ahi ase koise. Moikhan itya yate Dimapur Government College laga principal logote bi kotha kurise. Itya yate moi la piche te thaka itu science block laga structure building khan tu sob complete hoi kena itu shuru kuribole rukhi ase. Itya moikhan jani paise ki New Model Degree College Wakching te itu shuru kuribo nimite post creation bi kuri kena itya faculty recruitment bi khotom hobole ase koise. 2020 November te itu building structure tu inaugurate kuri loise. 2 saal opor itya 3 saal, 2023 te hoise koile 3 saal hobole ase. To moikhan sob jana nisna Nagaland te specially science stream, government laga college te science stream thaka tu bishi komti ase. Hoi, private colleges khan tu itya students khan hoile bi jai kena itu puri kena ase. Kintu government colleges khan te itu science stream lagai kena students khan hoile bi itu laga facilities, government laga facilities aro institution te bi puribole itya sob manu bi rukhi ase. Itya 2.5 years itya jai ase. To kiman jaldi itu recruitment hoile bi kiman jaldi itu kuribo, itu hisab te itya jabole ase. Building tu sob moikhan Hornbill TV hoile bi yate ahi na inspect kurise, sob ready ase. Ekta hudibole mon tu kiman diri aro itu Dimapur Government College te science block itu building banai la thaka tu hosa pra bi next academic session te shuru hobo na nai, itu tu government laga opor te hobo. Higher Education Minister pra tai assurance dia nisna next academic session te itu shuru hobo koise. To icha ase itu sal pra post creation bi kuri kena faculty recruitment bi jaldi kuri kena next academic session te shuru kurise koile sob students khan science puribole mon thaka khan nimite ekta bhal khobor hobo. Itya bishi bhag moikhan students khan hoile bi science puribole mon thakile bi bishi bhag tu out of the state, bahar states te puri kena aha la bi ase. Private schools khan, kunba private schools khan bi science stream tu ase hoile bi limited seat hua nimite kunba khan tu puribole mon thakile bi napara laga bi ase, aro puribole mon thakile bi poisa pra itu admission bi kuribo napari kena thaka laga khan bi ase. Itu government colleges, eneka government colleges te science stream khuli na students khan ke opportunity chance dise koile sob manu nimite bi bhal ase. Students khan bi ekta nominal fee ra tai khan laga career, tai khan laga science dream, tai khan laga career aro tai khan ki puribole mon ase, government laga assistant, government laga support pra itu age loi jabole laga tu kiman jaldi government pra itu academic session tu shuru kuribo, itu tai khan laga opor te hobo. Eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Harry with camera person Joy Watch for Hornbill TV. Jorhat CKB College la student Nandita Das itu sal Assam Higher Secondary Exam laga top 6 te ulaise. Tai la itu success to ki nimite bishi inspiring ase koile, tai laga background to struggle thaka laga ase. Tai laga baba ghor ghor khan de masala bikri kuria manu ase, aro ama to manu laga ghor de kam kuri kena kamai. Nandita Das pra koise, financially digdar aro family laga background pra eku narukhai. Dedication aro sacrifice thakile koile. Aibi itu inspiring kissa sabo Deep Saikia lode. অলপ ভাল হ'ব ভাবিছিলোঁ, কিন্তু ইমান বেছি মানে ৰেংকত আহি যাম বুলি ভবা নাছিলোঁ। এতিয়াও অলপ অলপ বিশ্বাস হোৱা নাছিলে প্ৰথমত, এতিয়া অলপ অলপ বিশ্বাস হৈছে যে মই 6 ৰেংকত পাইছোঁ পজিশ্যন বুলি। পঢ়া শুনা এইটোৱে, কলেজৰ পৰা আহোঁ, তাৰপিছত অলপ দেৰি ঘৰত বহি ভণ্টিক পঢ়াই পেলাই তাৰপিছত মই ৰাতিকৈ অলপ পঢ়োঁ আৰু গধূলিকৈ 2 ঘণ্টা, ৰাতিকৈ 2 ঘণ্টা, বাছ ইমানে। ইমান বেছি পঢ়া শুনা কৰা নাছিলোঁ। পাপাই বহুত কষ্ট কৰে, সেইটো বুজি পাওঁ। গৰম দিনততো আগততো পাপাই চাইকেল দি মাৰিছে, তেতিয়া পাপাৰ, তাৰপিছত লাহে লাহে গাড়ী ল'লে, গাড়ী লোন লৈ পেলাই গাড়ী ল'লে, তাৰপিছত গাড়ী দি চলালে। এতিয়া পঢ়াৰ বাহিৰে তুমি কি ভাল পোৱা? পঢ়াৰ বাহিৰে আৰু মোক আৰু একো নাই পঢ়াই। বেছি নাই, ৰাতি 2 ঘণ্টাকৈ পঢ়িছিলোঁ আৰু গধূলি 2 ঘণ্টাকৈ পঢ়িছিলোঁ। এক্সাম দিনত অলপ বেছিকৈ পঢ়িছিলোঁ, এনেই বাকী যেতিয়া পৰীক্ষা নাথাকে তেতিয়া 2 ঘণ্টা 2 ঘণ্টা পঢ়োঁ। পঢ়া শুনাটো আৰু কষ্ট কৰিছোঁ আৰু কষ্ট কৰিহে কৰি আছোঁ। মাকেও কষ্ট কৰে, ময়ো কষ্ট কৰোঁ। মাকে 7টা বজাতে গুচি যায়। এই ভাত বনোৱা কাম কৰে। আপুনি কি কৰে? মই এইটোৱে বেপাৰ। মছলা চছলা বিক্ৰী কৰা? অঁ। গাঁৱে গাঁৱে গৈ? গাঁৱে গাঁৱে, ঘৰে ঘৰে, অঁ। আশা কৰা নাছিলোঁ আহিব এনেকৈ বুলি মানুহ। আপুনি খবৰটো কেনেদৰে পালে? ভাল, স্কুলৰ এই কলেজৰ পৰা ফোন কৰিলে। ফোন কৰিলে। আৰু আপোনাৰ কন্যাই কেনেদৰে পঢ়িছিল? আপুনি এই পঢ়ে, ভাল পঢ়ে। ৰাতিপুৱা 4টা বজাতে, 5টা বজাত, কেতিয়াবা 3টা বজাত, পৰীক্ষা হ'লেতো 2টা বজাতে উঠি পঢ়ে। এতিয়া ক'ব নোৱাৰি নহয়, এতিয়া ৰাতিপুৱাই গ'ল, 7টা বজাতে যায়। আজিতো অলপ সোনকালে গৈছে, বাকী দিনটো, হা? গম পাল, আহি আছে। ভবাই নাছিলোঁ যে এনেকৈ মানে পাছ হ'ব মোৰ ছোৱালী বুলি, কিন্তু ইমান ভালকৈ পাছ কৰিছে। বহুত ভাল লাগিছে, বহুত ভাল লাগিছে। বহুত ভাল। বহুত কষ্ট কৰিছিলে, বহুত কষ্ট কৰিছোঁ। কাম কৰিছোঁ, দেউতাকে কাম কৰিছে, দেউতাকেও খুৱাই আছে। বৰ ধুনীয়াকৈ পাছ কৰিছে, মোৰ বহুত ভাল লাগিছে। দেউতাকে আপুনি কি কৰে? আমি ভাত বনোৱা কাম কৰোঁ এনেকৈ। আপোনাৰ একদম কষ্ট ত্যাগৰ ফল ছোৱালীজনী জি, মোৰ ছোৱালীজনী যিমান কষ্ট মানে কৰিছিলোঁ ন আমি, সেইবোৰ ফল পাইছে মোৰ তাই বহুত কষ্ট কৰিছিলে। জি, বহুত তাই পঢ়া শুনাত বহুত কষ্ট কৰিছিলে। অঁ, বহুত কষ্ট কৰিছিলে। ৰাতি ৰাতি মানে পঢ়ি থাকে। ৰাতিপুৱা ওলাই গৈছিলে কামত? অঁ, ৰাতিপুৱা ওলাই গৈছিলোঁ। খবৰ কেতিয়া পালে? খবৰটো জাষ্ট অলপ দেৰি মোক ফোন কৰিছে, তেতিয়াহে গম পাইছোঁ মই। দৌৰি আহিছে তাৰপিছত? দৌৰি আহিছে বুলি গম পাইছোঁ। দৌৰি আগে মালিকে গাড়ী থ'বলৈ আহিছে মই পটককৈ স্কুটি লৈ। অঁ। Noklak District Police khan SKOCH Gold Award paise, police aru safety upor. Takhan etu award to drugs aru insurgency khan la khilaf education aru livelihood pra larai kuria nimite jitise. Award ceremony to May 27 te New Delhi pra loise aru award lobole Noklak Police pra Khumeng aru age te thaka SP Dr. Preet Pal Kaur Batra jaise. Dr. Preet Pal Kaur Batra la leadership under te jivan change kuri dia la programs bishi etu Indo-Myanmar border te thaka district te hoise. DIPR hisab te SKOCH award to manu projects nohoile bi institutions khan kun extra mile jai kena India ke aru bi bhal nation banai ase, etu khan ke de. SKOCH award ke country te independent organization pra dia laga sobse dangor civilian award mane. Advisor to School Education aro SCERT Dr. Kekhrielhoulie Yhome pra Thursday te koise ki districts bishi te government higher secondary schools khan bishi bhal hoi ase, kintu high schools khan eneka bhal hobole napari kena ase. 2 din la state level coordination review meeting loa homoi Dr. Yhome koise department pra state te 1939 government schools thaka khan laga jankari loi ase, takhan ja 10 saal te kineka perform kuri kena ahi ase sabole, aro upgrade kuribo na nai itu sabole. Department pra nutun service rules banabole nimite Nagaland Education Services bi banai ase koise. Kunba parents pra takhan laga chokra ekla ke school te patha chinta dikhai kena Dr. Yhome pra village council, students union aro range khan ke data jama kuria te madad dibi koise, aro bacha khan school napa nimite parents khan ke ki nimite ase kobole lagibo koise. I mean, so that more accountability and responsibility has to be brought on in our system. Just, I wish all of you the best in your presentation and also look forward to, you know, interacting with you during these 2 days, back-to-back meeting. Thank you. You are also aware that with the National Education Policy 2020 being implemented, various activities are now being imposed on the state, and ultimately it boils down to implementation of these activities in the blocks and in the schools to be carried out by our officers, by you in the schools and in the blocks. The NEP 2020, it lays down many inspiring objectives for us as educators to implement in the school. And among those objectives, there is something where it mentions that fostering new behavior and practices in all stakeholders in the school education system. In this short while, we have collected the data of 10 years of all the 1939 schools we have, how they have been performing for the past 10 years, that is there on the dashboard. It is with me. Many politicians, they come to me asking their schools to be upgraded. So I tell them this is the state of affairs of this particular school you want to upgrade for the 10 years. So that gives us a holistic, scholastic view of what is the performance of this particular school for the past 10 years. It's not only the results, there is a rush for higher secondary schools. So if there is a rush for higher secondary schools, why is it so? Because our higher secondary schools were equipped with better qualified teachers. Our schools, many schools are visited, are what we call in rundown conditions, very pathetic. But still, everyone is seeking admission, and unfortunately, we cannot open our doors for everybody. It is very sad that because of classroom situation, we cannot allow everybody to get admission. So, in most of the districts, our higher secondary schools are doing better. So, if our higher secondary schools are doing better, why are our high schools not equally doing better when we have better qualified students, when in most of the cases, our school buildings, although not all the schools are same, are also in a better condition than some of the other private schools? So these are something which we need to reflect today. Wokha te first 1000 days program Thursday te launch kurise Dr. Mutsuo Memorial District Hospital la conference hall pra. Aru DC Ajit Kumar Ranjan ke special guest matise. Dr. Thungchang Penny Patton, DPO RCHUIP pra koise itu first 1000 days to bacha ekta laga sharir, bhabna aru neurodevelopment nimite bishi zaruri ase aru itu homoi te sarkar la schemes khan bi bishi thake janaise. DC Ranjan pra koise itu program to communities, bosti aru manu khan ke jankari dibole koshish ase ki bacha la jivan la sobse puila 1000 days te tai laga aya din khan kinaka hobo sabole pare. Imphal la transgender community khan June 7 te etia Manipur te jai thake ethnic clashes jai thake denounce kuribole jama kurise. Takhan ke Native Indigenous Transgender People of Manipur mati kena community representatives khan pra Manipur la governor ke etia jai thake communal crisis ke address kuribole aru state la manu khan ke protect kuribole mangina ekta memorandum submit kurise. Memorandum te community pra mamla te jaldi intervene kuribole lage laga koise aru transgender community la key demands khan outline kurise. Community pra unlawful armed actors kun khan violence perpetuate kuri kena ahi ase, shooting incidents, arson attacks aru civilians khan ke threat dali kena ahi ase, itu perpetrators khan la upor te jaldi action lobole mangse. Memorandum te community pra aru Kuki militants kun khan pra Suspension of Operations agreements la ground rules khan violate kuri kena ahi ase, takhan ke control kuribole aru takhan ke accountable lobole mangse. Further, transgender community khan pra manu khan kun clashes pra affect hoi kena displace hoi kena ase, takhan karne relief aru rehabilitation ke prioritize kuribole mangse. Takhan pra central government ke appeal kuria de Assam Rifles aru alag security forces sob bi takhan la duties impartial aru fair manner de kuribole aru communal conflicts fuel kuribole la activities khan pra refrain kuribole mangse. Takhan pra authorities khan ke etia jai thakia crisis to rukhabole immediate issues order kuribole janaise aru Kuki SoO militants khan ke ground rules to strictly follow kuribole aru state te aru shanti anibole insist kurise. Mainly, the memorandum is for restoration of peace and harmony in the state. And since 3rd of the last month in Manipur, there has happening a restless and a very, what to say, the very people are suffering a lot because of these communal riots and the killing of the innocent people, burning down of houses, and between the Meitei and the Kuki community. And this is not something which we have been expecting from within the community itself. Kamrup District Unit la Assam Jatiyatabadi Yuva Chhatra Parishad khan aji Guwahati laga Silpukhri te June 5th din Dhemaji district, kuntu Assam Arunachal Pradesh la border te ase, tate pra duijon manu ke murai dia protest kurise. Protesters khan Arunachal Pradesh aru Assam sarkar la khilaf te slogans uthaise. Protest kuri thaka organizations khan pra demand kuria toh etu firing incident la inquiry Dhemaji police ke hand over kuribole lage aru perpetrators khan ke capital punishment dibo lage. Protesters khan pra Assam sarkar ke kun Assam Arunachal border area te thake Assamese manu khan ke protect kuribo napare pra criticize kurise. BJP চৰকাৰ go back! Go back, go back! সীমান্তত থকা অসমীয়াৰ ভৱিষ্যত সুৰক্ষিত কৰক। সুৰক্ষিত কৰক। অসমৰ সীমা সমাধান কৰক। Long live, long live! অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। অসম চৰকাৰ হায় হায়। হায় হায় হায়। Go back, go back! BJP চৰকাৰ go back! Go back, go back! BJP চৰকাৰ হায় হায়। হায় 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 হায়। অসম চৰকাৰ হায় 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 হায়। অসম চৰকাৰ মুৰ্দাবাদ। মুৰ্দাবাদ, মুৰ্দাবাদ। জয় আই অসম। জয় আই অসম। জয় আই অসম। জয় আই অসম। বিজেপি চৰকাৰ go back! Go back, go back! তাৰিখে বিশ্ব পৰিৱেশ দিৱসৰ দিনা অসম অৰুণাচল সীমান্তৰ পাণবাৰীত অৰুণাচলী দুৰ্বৃত্তৰ হাতত আমাৰ নিৰীহ দুজন অসমীয়া প্ৰাণ হেৰুৱাবলগীয়া হৈছিল আৰু কেইবাজনো আঘাতপ্ৰাপ্ত হৈছিল। আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে এই কাৰ্যক আমি তীব্ৰ ভাষাৰে গৰিহণা দিছোঁ আৰু আজি শদিয়াৰ পৰা ধুবুৰীলৈ আমি সমগ্ৰ অসমত প্ৰতিখন জিলাত আমি 3 ঘণ্টীয়া অৱস্থান ধৰ্মঘট কাৰ্যসূচী আমি ৰূপায়ণ কৰিছোঁ আৰু এই অৱস্থান ধৰ্মঘট কাৰ্যসূচীৰ জৰিয়তে আমি একেমুখে অসম চৰকাৰ আৰু অৰুণাচল প্ৰদেশ চৰকাৰক আমি দাবী উত্থাপন কৰিছোঁ যে তেওঁলোকে অসম অৰুণাচলৰ মাজত তেওঁলোকে চুক্তি কৰা বুলি জনায়, তেওঁলোকৰ সুসম্পৰ্ক হোৱা বুলি জনায়, কিন্তু আমাৰতো পৰিলক্ষিত হোৱা নাই। ক'তনো সীমা সমস্যা সমাধান হৈছে? আজি সীমান্তত থকা লোকসকলৰ জীৱন আৰু সম্পত্তি নিৰাপত্তা নাইকিয়া হৈছে। আজি পাণবাৰীত এই ঘটনা প্ৰথম নহয়, ইয়াৰ আগতেও অসম মিজোৰাম সীমান্ততো এনেকুৱা ধৰণৰ অনুৰূপ ঘটনা আমি দেখিবলৈ পাইছিলোঁ। ইয়াৰ উপৰিও অসম আৰু নাগালেণ্ডৰ সীমাৰ সমস্যাটো আমি প্ৰত্যেকেই জানো, বছৰ দৰ বছৰ ধৰি সেই সমস্যা চলি আছে। ক'তনো সমস্যাবোৰ সমাধান হৈছে? আমি অসমৰ উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ প্ৰতিখন ৰাজ্যৰ পৰা আমাৰ অসমত পঢ়াৰ কাৰণে, শিক্ষা ল'বলৈ বা স্বাস্থ্যজনিত কাৰণত বিভিন্ন লোক উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ প্ৰতিখন ৰাজ্যৰ বিভিন্ন লোক অসমলৈ আহে আৰু আমি প্ৰতিজন অসমীয়াই, প্ৰতিজন অসমবাসীয়ে আমি তেওঁলোকক আঁকোৱালি লওঁ। কিন্তু আমাৰ উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ চুবুৰীয়া ৰাজ্যবোৰে আমাৰ অসমীয়াক আমাক সেইভাৱে আঁকোৱালি লোৱা আমাৰ পৰিলক্ষিত হোৱা নাই। আমি অত্যন্ত দুখ পাইছোঁ আৰু সেয়েহে আমি আজি এই প্ৰতিবাদস্থলীৰ পৰা আমি মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয় দাবী উত্থাপন কৰিছোঁ, তেওঁলোকে ঢাল ঢোল বজাই থাকিলে নহ'ব। তেওঁলোকে অকল উন্নয়নৰ কথা কৈ সীমা সমস্যা সমাধান হৈছে বোলে, ক'তনো সীমা সমস্যা সমাধান হৈছে? দুৰ্বৃত্তৰ হাতত যদি আমাৰ সীমান্তৱৰ্তী আমাৰ অসমীয়াই যদি দুজনকৈ অসমীয়াই প্ৰাণ হেৰুৱাবলগীয়া হ'ল, কিন্তু অসম চৰকাৰে আৰু অৰুণাচল প্ৰদেশ চৰকাৰে যি ধৰণে তেওঁলোকে পদক্ষেপ ল'ব লাগিছিল, আমাৰ দৃষ্টিগোচৰ হোৱা নাই। ইয়াৰ উপৰিও আমি এই প্ৰতিবাদস্থলীৰ পৰা আমি দাবী উত্থাপন কৰিছোঁ, যি দুজন নিৰীহ অসমীয়াই প্ৰাণ আহুতি দিবলগীয়া হ'ল, প্ৰাণ হেৰুৱাবলগীয়া হ'ল, তেওঁলোকক ক্ষতিপূৰণ দিব লাগে, তেওঁলোকক সংস্থাপনৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে। কাৰণ কিয় বছৰ দৰ বছৰ ধৰি এনেকুৱা ধৰণৰ কাৰ্যকলাপ সংঘটিত হৈ আহিছে। ইয়াৰ পৰা অসম চৰকাৰ বা আমাৰ যিসমূহ চুবুৰীয়া ৰাজ্যসমূহে তেওঁলোকে শিক্ষা ল'ব লাগে। Etu thaka ase etia la bulletin karne, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Goodbye.